Ika-41 nga sesyon han Sangguniang Panlungsod, Syudad hiton Borongan, Hunyo 10, 2020, Part 1. Maupay nga aga ha katanan, mauran nga maaga. Bad weather. So the 41st regular session is now called to order. Let us all stand for the opening prayer, to be led by our SK Federated President, the Honorable Lani Anacta, then followed by our national anthem. Let us put ourselves in the presence of the Lord, in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, we thank you for the gift of good health and peace that we have enjoyed for so many years. As we find ourselves in this time of crisis today, we ask for your divine intervention and mercy to be upon each of us. Lord, we also pray for the healthcare workers that are standing in the front line of this battle. Lord, we thank you for their hearts of service, putting the needs of the society before their own, and generously responding to the cry of your people. Lord, we ask that you will grant them strength and protection as they give of themselves in selfless service. May you fill them with your Holy Spirit as they work to be your healing hands and feet. Lord, we also surrender to you all those who have been infected with the virus. Grant them your healing grace, merciful Father, so that they may recover swiftly and continue to be witnesses of your love in their lives. Cover each of us of your blue mantle of protection so that we may be preserved in good health to continue to glorify your Son, Jesus Christ. We make this prayer through Christ, our Savior and Redeemer. Amen. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please remain standing for the Sangguniang Panlungsod Members Creed. The Honorable Glenn Scotto, kindly lead the SP Members Creed. The Councilors' Creed. I am a Philippine councilor mandated by law to enact measures and ordinances that redound to the general welfare of my constituents in their pursuit for happiness, peace, and prosperity. I believe in public service above self as the guiding principle of my official acts. And as I tread the pathways of local legislation, may the Almighty guide my mind and heart, that I shall be true to my constituents and the Filipino people. Okay, please be seated. Mr. Secretary, kindly call the roll, please. Honorable Emmanuel T. Chusonco. Present. Honorable Maria Rosindi Daza. Present. Honorable Dr. Ana Catherine Anacta Sada. Present. Honorable Lyra Jill Ilimbawan. Present. Honorable Attorney Kathleen Jane B. Cainday. Present. Honorable Engineer Melcho E. Arago. Honorable Glyza G. Chu. Honorable Renato C. Bagacay. Honorable Attorney Byron Insoyot. Honorable Kurt Ryan T. Honorable Glenn Escoto. Present. Honorable Renerio B. Ador Sr. Honorable Melanie Anacta. Mr. Presiding Officer, 100% attendance of SP members, and you have a quorum. You may proceed with your Okay, as attested by our secretary, we had 100% attendance. The chair hereby confirms that we have a quorum, therefore we can proceed with our business. Next item, Mr. Secretary. We now move on to the approval of the order of business. The Honorable Madam Floor Leader. Honorable Presiding Officer, I move to include in our order of business an ordinance proposing the adoption of bicycles or bicycle lanes in the city of Borongan, to be included in our proposed ordinance. Any second? Any objections? Further discussions? None? The motion is hereby approved. Any more amendments? Honorable Madam Floor Leader. Honorable Presiding Officer, I would also like to move that we first discuss the other matters as we have guests from other agencies to discuss important issues. Any objections? None? So the motion is hereby approved. Yes, go ahead, Honorable. And last amendment, I move that we dispense with the discussions of status reports since we only had 2 days after our last session to hold committee meetings. Any objections? None? So the motion is approved. Any more amendments? None? The Honorable Floor Leader. Honorable Presiding Officer, I move that we approve the order of business as amended. Any objections? Further discussions? None? So the order of business for today is hereby approved. Next item, Mr. Secretary. Okay, now treat other matters. Call the CDRRM officer and city accountant, continuation or update of the report regarding the activities conducted and the funds disbursed by the city government in response to COVID-19 for continuation of the report. Honorable Presiding Officer, I move that we first suspend our internal rules of procedure so that we can ask questions and ask our guests to speak before the session. Any objections? The internal rules is hereby temporarily suspended. Sige. Hinit adi. A water district. Honorable Presiding Officer, our guests from the accounting office are not yet available. I would like to call in first the representatives from Borongan Water District. Kara, kara. Paki-on, ma'am. Maupay nga aga ha aton ngatanan. Ining hi ako, Elvira Orca, naaro ha iyo hin dispensa, naaro ha iyo hin pasaylo han waray pakaatender han primero niyo nga invitation. Kay for 2 days, masakit ako. Asay nga waray pakakanhi. Okay, noted, noted. The Honorable Escoto? Thank you, Mr. Presiding Officer. Ano na kasi, inimbitar ka na waray ka, waray ka pag-attend kay masakit ka? Yes, sir. Okay. So, yana kasi, yadi kasi in may concern nga taga, pagtawagan nam hain, usa nga concern in iton mga konsumidor didi ha Northern Barangays, especially dida ha San Saturnino. Adi in ira medyo nareklamo hira han usa nga Mary Ann Coons. An iya billing han month February 20, date of reading February 11, total amount of 220 pesos. Duduha man niya, duha niya, duha it iya siguro. Duha it iya linya ginbabayaran. Connection. Duduha it iya connection. Ano sa connection, February 20 liwat nga billing, An date of reading is February 11, 2020, amount of 589. And the following month, March 20, nag-reading na liwat an Water District of Borongan, dated March 10, 2020. An ira previous reading naka-state didi, February 7, 2020. Total amount of 461. Unpaid amount, 42.41. Current charge, 210. Dida han usa niya nga connection, March 20, billing month, date of reading, March 10, amount of 408. Pagkadi han Abril, billing month, April 20, date of reading, April 17, 2020, an ira previous reading han nakabutang March 6, 2020, at an amount of 210. Didi na liwat han iya usa nga connection, April 20 an billing, month of billing, date of reading, April 17, 2020. An previous reading, March 6, 2020, at the amount of 470 pesos. Pagkadi han May, billing month of May, May 20, date of reading, July 23, nakada han ira receiving siguro, July 23, 1998. Nakabutang na liwat, previous reading, April 7, 2020, at the amount of 680, 680 na. Didi han iya another connection, month of billing, May 20. Date of reading na liwat, July 23, 1998, for the record. Previous reading, April 7, 2020, at the amount of 1,126. Yana, ma'am, it ak pakiana, ano an kasugad hini nga ira reading, July 23, 1998, for the month of May 2020? Sir, ining hiunong hini nga date, nga July 23, 1998. Dida han amon sayon, iton ginagamit namon hiton pagre-reading, nagbalyo hin battery an amon meter reader, katapos wara niya ka-reset an date to the current date kunta han reading. Asya it nga nahinugad nga ginawas an date han reading is 7/23/1998. It is an honest mistake han amon meter reader nga, kumbaga, iton nga amon sayon, pareho la ida man it hiya hit cellphone, nga imo ngani tanggalan it battery, nare-reset. Kaya, wara it hiya pakapag-update han date han sayon. Asya it nga nag-appear iton nga date nga July 23, 1998. It is an honest mistake han meter reader nga wara niya ka-reset an date dida han sayon nga ginagamit han meter reading. Ma'am, Asya it hiya. Ma'am, before kamo mag-issue hin mga billing, diri ba chine-check Sir, hiton naghihimo hit bill? Sir, kasi it aton nga na, it proseso hit meter reading ha opisina, tinatawag it nam nga Unfortunately, our audio device malfunctioned, and we lost 2 minutes and 43 seconds of audio around this point. We will skip ahead to where the audio is back. We're sorry for the inconvenience. April billing, diri man hiya an actual. Based man la han ira 3 months average consumption. Kaya naman, hi kami ha opisina, amon it hiya gin-a-adjust. Daan na it namon ginkarukayakanan, tikang ha billing, nga han collection, nga han mga collectors, nga office collector, nga han cashier, nga magkakaroon kita hin adjustments it mga bills, labi-labi na iton nga mga konsesyonaryo nga wara, nga average an ira consumption. Asay it hiya an it nahitabo. Asya, klaro pag, wara kamo hin sukot han February, March, ngan April ha ira? No, sir. Ini, no. Bayad it hira, sir. Eh, may colleague, sir, didi. Bayad hira. Bayad it hira. Bayad it hira for the month of January, February, March. Ay, no, no, no. Ibig sabihin, February, March, April. Kay in hi Cons, dida na nga hiya pagbayad han April 23, 2020. The amount of 898 pesos and 80 centavos. Kanan 3 months niya nga consumption. Bayad it hiya. It ira talaga iginkukuan yana. Ginada talaga it hira Cons sa office. Wara la kami pagkita nga kunta napakiana hira kon kay ano an ira bill for the month of May, dako. Wara la kami pagkita kay absent ako dara han kamatay han ak asawa. Wara ko hira katagad. Honorable Presiding Officer? Ha? Yes, go ahead, Honorable Inday. If I may, Mr. Rio de la Bajan is raising his hands. Maybe he needs to explain his side also. Okay. Maupay nga aga, Mr. Presiding Officer, sugad man han mga member hiton council. Ngan maupay nga aga liwat kan Miss Elvira Orca, ma'am. Nagpapasalamat po ak nga at least nagkita kita. Pero ma'am, diri in nagtuturay ak hin kalaban. May-ada la po mga dapat iklaro. Binati ak kan Ma'am Orca kanina, nga dihan Southern Barangay daw, waray hira pakapag-reading. Kaya an average na la an ira ginamit. Iba po an nga dihan Northern Barangay. Kay may-ada ngani nira bill nga ipinanhatag. Diri minimum an pinabaydan. Kay didi kan Ma'am Mary Ann Cons, didi han April, 470. So that is far from the minimum nga pinabaydan hit usa nga consumer. Hi Commissioner, it amon kinokolekta ha iyo, depende hit iyo konsumo. Hit ha imo nga parte, sir, ha? Nag-istorya kita. Hit ha imo nga parte, ining, an amon, an akon ginsusugad nga amon gin-average is for the month of March. Oh, no, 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 April. April kami nagkuan. April kami nagtawag hito, average. Ha? Yadi it imo ledger, may ko ha imo ledger, gindara ko ini ka para masayod kita. Nag-average kami. Ngan it imo process, it imo payment, 2 to 3 months ka nabayad. Although may ini mga overpayment. An imo iginpasaka nganhi nga imo reklamo nga nasugad ka nga overcharge ka. Ining dara ini han kanan averaging. Pero wara ka didto ha opisina pagreklamo, kundi kimanhi ka ha City Hall hin pagreklamo with regards to your bill. Adi it hira makakasagot. Mr. Presiding Officer. Opo. Ha pagbaton po kan Ma'am Orca, iya gintatakil an akon sarili na kunta nga ledger. Tama po it hi Ma'am. Dana it tulo ka bulan di ak nakakapagbayad. Pero tikang daman ha iya nga nagpapasobra ak hin bayad. Di ba, ma'am, may-ada ko yana ngani, an ak urhi nga pagbayad, 400, base it ak ledger. An akon pasobra. Usa pa it nga irereklamo ko, kapag dating han Mayo, waray i-cover iton nga 400 plus, 400 nga ak iginbayad. Hawla anay, sir. Nasugad naman, sir, ipapadayon ko po. Wara daw ak kadto ha ira opisina. Opo, wara kadto. Pero, sir, Mr. Presiding Officer, yadi hin ak upod, kinadtuhan ira opisina. Siguro, hiya na la it mag-iistorya kun ano an nahinabo han iya pagkadto. Kay asya it an akon basihan nga wara na la kadto, dara han nagin experience it yadi nga akon upod. Hawla anay, sir. Resolbara ta it imo issue. Kay ikaw, binati ko dinhi nga damo an imo mga kuan. An imo ginrereklamo nga naghataas an imo billing. Actually, diri la hiya ako, damo po. Kung kinadto ka, katapos nagkaistorya kita, nagkakaroon hin adjustments. Ha? Kahampag, it amon proseso, an proseso namon, hini nga han kanan Mayo na nga bill, nga actual bill, ining amo, akon it ginko-compute, sir, it imo billing, current billing, less han kanan March nga billing, actual reading, ibabawas ko naman an iyo, ano ini, an iyo nabaydan pa kon nagbayad ka. Pero wara ka haan pagbayad. Wara ka haan pagbayad. Kunta, an im gindadara dinhi hini nga opisina, dinhi ha City Hall, an imo ginbaydan nga an official receipt nga gin-issue han opisina para gud masugad nga hikami ha water district nagpipinangolektahan hin sobra. It am binubuhat dara because of this pandemic, nag-average kami, amon gin-a-adjust hit kaangayan nga dapat nam sukton. Kay kon nag-a-adjust ako, tikang hit iyo current bill, it iyo current billing hit May, less han iyo current, han iyo actual nga reading han March, gindi-divided by two, less han iyo binaydan. Asya it in amon ikinukuan hit, ano, sinusukot hin mga konsesyonaryo. Sir Presiding. Diri kami. Point of inquiry, Mister Presiding Officer. Susukat hin sobra. Oo. Go ahead, Honorable Cainday. Ma'am from DPWD, tak pakiana po, nag-announce ba kamo nga may-ada sugahin nga estimation yana nga COVID? May-ada ba announcement han iyo mga ginseservisan nga magsusuga kamo nga klase hin computation? Kay it aman dinhi, ma'am, let us just be clear, ha. Diri kita anhi yana para iresolba la it cancer problema. Kasi hiya, usa la hiya nga boses it mga taga-Borongan nga posible sugad man an na-eksperyensya. So, aanhi kita para manmati ha iya, nga hin manmati daman it iyo side kun ano it am pwede mahimo para mabuligan diri la usa ka tawo kundi it ngatanan. So, it tak pakiana, ma'am, unang-una kay tak binabati, parang nasiring ka, dara hin nga COVID, nag-a-adjust daman kamo. So, ano po an iyo mismo nga adjustment? Ikaduha, may-ada ta ba hin pagsumat han aton mga ginseserbisyohan? May ba notice antes or dida han billing? Kasi it ak pagkinulaw, kun bigla ka na la, kun may-ada na la nim biglang desisyon nga babag-ohon nim it computation na kay COVID, dapat it im ginseserbisyohan maaram. Kay kakalasan man hiya, sugad yana. May-ada ngay-an nim rason, pero waray man nagsumat. Actually, ma'am, ining ak it ginkuan han amon mga meter readers kay for the month of April, nanhatag man kami hin bill. So, may-ada po nira ginsumatan? Maaram it hira nga ining nag-averaging an opisina han mga areas nga wara. Just to clarify, an meter readers maaram. Maaram it hira. Pero an ira ginrereadingan, nagsusumat ba hira? Naghatag ba kami hin instruction nga pagsumatan nira? Gin-instructionan ko it hira, diri la ak makuan kun asay it nga kun nahirelay nira. Basta hi ako, hit akon nga parte, ginsumatan ko hira. Enough ba it, ma'am? Kasi public utility kamo. Nagseserbisyo kamo hin aton tubig dinhi ha Borongan. Di ka pwede sumiring nga sakto la it nga nagsumat ka han meter reader. Dapat may-ada niyo naka-post, may-ada niyo naka-announce. Basi diri kita hin sugahin yana nga may-ada ta mga constituents, kinakalasan it ira billing kay wara man hira pagsumati nga may-ada bag-o computation. So, an iyo part, asya it meter reader, sinumatan niyo magsumat. Ginsumatan it nam, Wara na iba nga announcement. Meter reader la. Wara la kami. Based on your experience, ma'am, nagre-reading ngani hira, kay han una an amon, nagre-reading ngani dida man nakada ha balay, nakulaw la na metro. Di man nakikistorya ha amon. So, paano hiya magkukuan? Ginsumatan niyo kun paano iistoryahon? Diri, hadto nga panahon, ma'am, diri pa kuan an amon tinatawag nga read and bill. Yana, it aton sistema nga read and bill, diretso na it aton mga bill, hinatahatag na hit aton concessionaire. Pero hadto nga panahon kay pag-reading pa la at adto, magre-reading pa la han usa nga zone, katapos ita-type naman an kuan, an imo current reading. So, yana, pag-reading nira, diretso ra makada an tagbalay. Oh, yes. Magsusumat. Paghatag na hit imo kabaraydan. Nga hin, an iyo, based on instructions, pagsumat naman nga babag-o an computation. Yes. May hit kuan. Kay total, ining aman an mga konsesyonaryo nga nanmayad, nga sugad hit nga nanmayad na, naiesplikaran ngani hira, kay napakiana man kun ano, "Ma'am, kay ano nag-increase kami ganito, ganito." Ginpapakita nam it ira ledger, ginpapakita nam kun papaano ginko-compute it pag-average. It point man hit dida, ma'am. It point Nakakaintindi hira, nagbabayad hira. Diri, ma'am. It point kasi hit dida, public utility kamo, di ba? Kanan for public consumption. It point hit dida, diri nga kada usa pa nga concessionaire makada hiyo mapakiana. Antes kamo magbag-o it iyo computation, dapat may-ada hit niyo pag-announce. Kay yana, kinakalasan man, di ba, nasiring ka pa lugod, ikaw pa lugod na-hurt nga kay damo man ginyanakan didto. When in fact, ikaw man pinakalas ka la nga babag-ohon nimo it computation. So, asya siguro hira nga kinakalasan nga kay ano nag-iba. Tapos nagsala pa kamo. Kay nasiring ka man may-ada honest mistake, di ba? So, yes, kinaarawat it nam. Kay honest mistake la it han kuan ka, wara niya kakuan. So, dapat it yana, ma'am, it imo action, diri nga para mag-isog or para mag-air hit imo side la yana nga may niyo honest mistake, but to write to your concessionaires nga eksplikasyon nga kun hi kami nagsala han computation, yaadi it an amon nahinabo, ayaw kamo kababaraka. Kun ini, feeling niyo sobra, di ba, sugad hit mga aton bills yana. May-ada ngani nakita nga bangin kamo kinalasan nga asya ngan hini kay nagsala kami. Diri pag-isog, kundi it iyo tama nga aksyon, pagsurat, pagbandilyo, pagkada hit radyo, pagsumat it iyo side, nga may-ada nagsala. Nga hin dapat, han una pa it niyo nakit-an. Kasi, makuri hit yana nga na-react la kamo, ba kay may-ada usa nga nagreklamo, tas na-televise binati. What if kun waray at hira kanhi yana? An mga concessionaires, masiring na la, hala, pati 1998, an akon bill, ginsuktan na ak. Hala, nag-iba an ira kuan, nag-iba an ira computation. Pamati, ma'am, ining ano ini. Kay total, it mga tawo nga nakakakarawat it bill, it talaga nga magbayad, nabayad man gud ha opisina. Kay kami, kun ano man it ira mga pakiana, binabaton namon. Kun ano it ira mga request, amon it ginkukuan, tatagad. Sige, baton la ni Mister Thank you so much, Mister Presiding Officer. I beg to disagree adton sinabi ni Ma'am Horca nga nagkamay-ada hira hin average or nag-averaging hira. Kay may-ada man bill. More than han average pa, ma'am. More than han average pa. Of course, ayaw ta na la pagbasihan akon, kay diri na la kanan akon it akon representaran yana. Kanan kabug-osan po in nga aton gintutuhay. You cannot represent for the entire kuan. Okay lang, okay lang. Diri ak makapag-represent, mahiguwas ta la kun ano it at inaabat it serbisyo hiton water district. Sige, Honorable Escota first, patapusan ta la Mister Presiding Officer, questioning. Sige. Na, kuan la kan Attorney Kathleen. Asya damat an akon sentimento. Kasi, Mrs. Horca, with all due respect ha imo, it imo pirmi kuan dinhi it amon pagtatawag. Problema it water district. As if nga giuupay it serbisyo it water district it Borongan. Ini pala, nabati ko ha im nga bag-o pala it iyo, ano to, reading, ano to? Reading bill, nga diretso? Read and bill? Read and bill. Iha na it namon ginagamit, sir, nga read and bill. Kangina, nasiring ka pagkukuan pala niyo. Diri. Yana. Nya, bag-o. An akon ginsisiring, an akon gusto ipakuan hadto. Kasi ti pakiana, an panahon pa han may pa-connection nira Attorney Kainday, an meter, an reading hadto, mano-mano pa. An paghatag han bill, mano-mano pa. Ito niya amon paggamit han sayon, maiha na it namon ginagamit, maiha na it mga tawo nga nakakaresibi hit ira mga notice hit bill, hit water bill, hit ira kabaraydan. Maiha na it hiya. Tapos siya, di na-increase hira. Pakiana ko, maupay na ba it turo hit tubig hit water district, hit pag-supply hit Borongan? Ngan ipapakiana ko, Ma'am Horca, ano na an status han iyo dida ha Palanas nga iyo gindadakan una nga may-ada niyo 25 million nga pag, ano to, dredging, tapos makakasupply hit Borongan hin maupay? Actually, sir, ining tapos na it an drilling. Ano man Di kami nag-request na kami, dara naman hit, maaram man kamo may suspension han mga opisina. Katatapos pa la han amon kuan, nakapag-bidding pa la kami para han kanan pumping facilities, han electromechanical facilities han kanan pumping station. Ining Maaram ka, Mrs. Orca, han Friday, nagsesyon kami. Damo an kinita han TV. Damo an nagpakiana. Damo an nag-react hini nanabo yana hit water district. Nangangahulugan, diri la in masiring kami it nagmagbayaran, di waray reklamo. Kay wara nabayad hira, kay siyempre, di na siguro nagkikita. Ini ang igpa-explicar, ini 1998, di ak hinatuod nga baki ka lobat itim kuan 1998. 1998, may-ada niyo sugad na hin, nga nakaka-record dida hit, naka-record na hit nim, nga im ready, ano iton? Basta it amon hit, sir. Iton, wara it ka-reset an iya hit Siya na ngani, pakiana. Han 1998 pa ini, may-ada na niyo iton, ka makaka-record iton. 1998, kami pinalit la nga sayon. Kaano man nga in-appear an July 23, 1998? Di la kit maaram, sir, basta itim, basta. Di ka maaram. Manager ka, di ka maaram. Kay di ka, pinalit man la it nam, sir, nga kuan, pareho man damit it cellphone nga pinapalit mo, cellphone, nga diri, balit, mag-iba it cellphone, cellphone, itinatawag, it reading, irini-reading. Diri nga, kuan, pag-edit, pag-kukuan hit date na. Mister Presiding Officer. Yes, go ahead. Sige, tapusa ta la ni Honorable Escoto. Di la in asya nga kuan, yadi pa, 470 han April, 1,126, dara han pagsala han iyo meter reading nga 1998, 1,126 na an billing. Didi naman han usa nga consumer, Iluminada Catalo, han April, 320. Pag-abot han Mayo, kay asya na daman nakabutang daman an date of reading, July 23, 1998, amount na daman 950. Kon ubos in nga Borongan, sugad han iyo ginamit, kanasing ka man lobat la. Di ubos in yana na. Diri, sir, kay an iba, an aton gin-iistoryahan dinhi, kon kay ano nagdako an ira kabaraydan, because dara han averaging nga process. Diri nga nasugad nga kuan. Diri ngani, kay it ak pakahunahuna hini, nga in MCC nga averaging. Ini pala ngani, di ka nakakabaton nga July 23, 1998, lobat la it im baton. Diri ma-it, sir. Kay iton nga date, daan na it nakaprogram, dida hiton nga sayon. Iton nga sayon, amo la it pinalit. Ano palita nga sayon? Pinalit na it namon 2005. Kakano pa, paano man naka-record dida an 1998? Kanan manufacturer na it, diri it amon. Kay di man hi kami it nagkukuan, basta kami, pinalit kami hiton nga unit. Tapos naman, gin-a-update la it date para hit maging current it imo date, setting hit date. Ipaparadatan ko naman nga reklamo han mga konsumidor. Waray tubig. Barangay H. Wara nira tubig. That's all, Mister President. Thank you, Honorable Escoto. Honorable Byron Suyot, and then Honorable Arago. Sige, go ahead. Thank you, Mister Presiding Officer. I would like also to remind our water concessionaire the requirement of public notice to consumers with respect to any, bisan ano nga iyo mga reglamento nga dapat hibaroan hin publiko. Kay sugay, makuri tama daman ito, na makuri daman hin, wara naman la dapat niyo portal, sa Facebook o radio, nga igsusumat, nga sugay niya na, nga ano, dapat sugay ni tamon hit computation para diri matitigdaan. Ngan usa daman nga akon suhestyon ha iyo, ngan kon may-ada mga concern hit aton mga konsumidor, nga makadto hit iyo opisina, diretso dapat niyo asikasuhon. Tagan hin katugunan, kabatunan, ngan kaklaruhan. Para diri hira pareho hit, ay hira pagkulaw, parang naagrabyado. Actually, sir, kon bisan hin-o nga nakadto ha opisina, tinatagan na gad namin importansya. For the fact, ini hi Mister Kuan, ini hi Mister Dilabahan, nag-request it hiya hin transfer han iya meter. Kaya nag-request han transfer han iya meter nga ECQ kita. Ginpasilitaran han mga tawo ha opisina. may hit nira mga, ano ini, mga kasabutan with regards to the payment han labor charge, han pagkuan, han pag-transfer han iya meter. Pero wara na it hi Mister de la Bahan balik ha opisina. Rather, iginreklamo kami na ngani. Sige, sige, sorry, sir. Kaya diri it nga masugad nga it mga kuan la it am gintatagad. Gintagan hit amon hin kuan, importansya kay labi-labi na an iya rason, nagre-request hiya hin transfer an iya meter nga may nira minatay, kinahanglan gud nira hin tubig. Diri nga namimili kami tawo nga sadang namin pagserbisyohan. Tapusa ta la ni Honorable, Yeah, thank you, ma'am, for that information. Although I appreciate that, although we know for a fact that the water concessionaire is not autonomous beyond the jurisdiction of the Sanggunian, as provided by law. We are likewise thankful nga na-attender ka ha amon, you submit yourself to the jurisdiction of the Sanggunian para at least to clarify certain matters. And we appreciate that. Na para naman iton mga namamati, nga iton mga apektado, makaklaruhan regarding certain issues nga nakakaapekto han iyo serbisyo ha mga katawhan. Maupay gihap iton namon. And we are thankful and we appreciate that. Kay ako, bisan ano nga oras. Sana, ma'am, it amon kasi dinhi ginkikinulawan kasi lingering ini nga problema, hiuno hit tubig dinhi ha syudad, gihain na kuno iton. Sanglit it amon la dinhi, at least can we find, can we remedy the situation ASAP? Because water is an indispensable to human life. Kasi kinahanglan ta hin tubig kami, every day we need water. So, it aton la kinahanglan dinhi, ma'am, how can you assure us nga masusustinar naton iton adequate supply of water, potable water, to the whole constituency in the city of Borongan? Sir naman, nag-istorya naman kay ako hit dinhi nga it talaga, kuan, funds gud la it. Pero gintatalingaw nam nga makakuan. Hi kami, depende man gud la kami hit mga releases ko, LWUA. Yes, ma'am, pero, ma'am, you can enter into a joint venture agreement, including with the city and with a private concessionaire, so as to improve your services to the people. Pwede yan. Do not just limit yourself ha iyo la. Kon may-ada makakasuluhatag hin solusyon nga iba nga entity, why not invite them? Or kon it city ha pagkulaw mo, makakabulig naman ha iyo. Give the city a chance nga mabuligan naman kamo. Kay it amon it ginkukulawan nga it mga tawo kontento hiton serbisyo, nga mawaray magin reklamo, nga may-ada supisyente nga supply hiton tubig. Asya it amon concern dinhi ha, kita mga city officials, we are in consensus dinhi ha city, ha legislative, ha executive, kay karuyag iton namon. Kay diri nam karuyag nga it amon mga constituent magrereklamo. Ngan diri naman nam karuyag nga it opisina, pero pagrereklamuhan. Karuyag namon maupay iton serbisyo. Sige la, sir, kay ipapaabot ko ito na amon directors. Sige, Mr. De La Bahan. Thank you, Mr. Presiding Officer. Tama po hi ma'am kanina nga may-ada ako iginpatrabaho ha ira. Ipapakiana ko la, ma'am, iton pag-repair hiton linya in connection hiton iyo serbisyo ngadto hit iyo mga customer, magbabayad iton consumer ngadto hiton iyo empleyado, sir, hiton repair? An imo diri la ordinaryo nga repair. It was a new connection. Ayaw pagsiring nga repair ito. Opo. New connection it hiya. New connection, dara nga, ako an ginsaritan han mga tawo. Anay na po, Mr. Presiding Officer, kuan man ni ma'am. Sige, an akon linya, an akon linya, haros mga 200 meters an kinakabitan. So, gihinay it an agos. Igin-request ko naman ha ira, kay dida han ak mga kapitbahay, magsulod. So, nag-request ak ha ira, kung pwede, an kinakabitan han akon linya, ikadi na la han tabok han akon balay. Which is, nagpapasalamat ak, naaksyonan gihap ito nira. Yana, masulod na it turo hit tubig dida ha balay. Asya na ngani, yana pinapakiana naman, considered nga repair iton kasi wara magpagbag-o hin metro, iginpa-transfer ko man la po an linya. Asya it ak pakiana, kay naghuhulat na la ngani da makit kon pipira an ak baraydan, kay nasugad man hira, pagtrabahoon ngani nga langit, kailangan na la an sahod kuno han magtatrabaho. Nga an magtatrabaho, ira man maintenance. Okay, sige, sige. Honorable Arago? The Honorable Arago? Yeah, you have the floor. Akon pagpinamati, primero, nakita ko nga problema an pagsiring nga averaging an basis han pag-bill han from month of February, March, and April. Pero waray niyo ig-announce ini, no? Very clear, waray ig-announce sa constituents, sa mga end users. Supposedly, dapat na-announce man la ha radyo kay di man kamo, actually, you are not a private enterprise. May-ada man gihapon niyo connection sa gobyerno. Let us say, semi-government entity man kamo. Kinahanglan ibabaro ito sa aton mga constituents kung mag-a-averaging kamo. What is the basis iton averaging? Siring pa nimo an kanan COVID pandemic. Ani sa Milco, waray man pag-averaging. Waray pag-averaging. So, nagdaklo nga kaburungan han the whole constituents of Borongan nga kasusugad pa la tikang han tikang nga nag-averaging without any announcement. Without any announcement. Iton, dak pakiana. Ikaduha, ini nga billing han May, nga date of reading nga in-appear nga 1998, sayop han iyo, ano iton nga meter reader nga makina. Bangin apektado pati an reading han cubic meters kay depektuso an makina. Ano iton nga ira meter reader. Asay nga hinataas ini nga 210 by the month of April, pag-abot han May, 680. Didi, another connection, 470 for the month of April, and nagin for the month of May, 1,126. Sobra hin kataas an increase. It might be, Miss Zuka, nga pati an iyo meter, iton nga makina, apektado an pag-reading. Sir. Diri la an petsa, kundi mismo an numero han reading han Sir, diri. Might be affected. So, diri angay ini panginanuon. Angay ini panginanuon, ini nga problema. Diri apektado an iya reading. Kay gin-i-input an mga numbers ngada hit nga sayon. An date la hit hiya, nga wara hit hiya ka-set. Kay ano man nga sugad kahagtaas? Asay na ngani, sir, nga nagsinusugad, nga naapektuhan it hiya an billing for the month of May, naapektuhan han kanan averaging nga process. Kay kami naman ha opisina, amon it hiya gin-a-adjust. Na-involve ini in minakuri nga pangita hit kwarta hit constituents of Borongan. Ini nga kantidad, kun sigurado kini damo ini nga mga consumers it nasusugad. At it involves hard-earned money hiton aton mga tawo, Borongan. Kinahanglan diri iton constituents it makadto ha iyo. Hikamo it angay manginano mag-check ha opisina, then kon pwede iyo adto constituents, pasingadi kamo usa-usa kay may-ada ire-refund o ire-refund, may-ada tatuhayon. Ayaw ito, ayaw it mga tawo it pakadtoa kay sigurado ako, kinadamo ini nga questionable nga sugad ini. So, ayaw niyo i-case to case basis kay makadto la iton iyo panginginanoon. Siring pa ni Kagawad Kainday, kanan nga tanan nga panginano. So, hikamo it angay mag-convey ngadto, mag-announce nga pasingadi kamo kay asay nahinabo, may-ada niyo refund o may-ada niyo kabaraydan nga additional, diri sugaron nga maudin la kamo dida tubtob hiton. Pareho hin diri public service iton iyo pagkita, iton iyo operation. Kay hikamo la it nahibabaro hit mga adjustment, sugad hiton nga averaging, tapos adjustment, hikamo la it maaram, iton constituents diri nahibabaro. Di man nga tanan apektado, sir. Kun hin-o it nakadto, kay amo gid dito kuan. Damo it apektado ngani. damo it apektado. There is, may-ada hitches iton nga, kuan ha, iton nga butang nga hinihulat la niyo it pagkadto iton tawo, kontra hit iyo iga-announce sa City Hall, kapanginanoan niyo it iyo mga reading, kay ano, naho-hold it kwarta hit mga tawo, bisan maire-refund na kunta ha ira may-ada na. So, ma-hold ngani, makapira ka tuig nga diri panginanoon. That's another thing. Kasi, akon pagkita. Sige. Honorable Cainday? In line with this, ano, I think kasi nga mas madako pa ini nga problema, which should be better discussed in a committee, investigative committee siguro, hit kanan committee ni Honorable Escoto. But, ma'am, as a public servant, kay aada kami public utilities, dapat po siguro, ma'am, before you make any changes, pirmi ni may communication, totoo ti, ano, ni Honorable Arago, Facebook, aada it aton mga, may tana, ano ti, media, TV, may tana mga radios, pwede naman dinhi ha Sangguniang Panlungsod, pwede naman ka magsurat dida it iyo billing, kun may-ada niyo mga adjustment. Ikaduha naman, ma'am, yana kasi di ta naman kumbaga hiya mare-rewind an panahon, iyo naman nahatag an iyo billing. Sana magkamay-ada po niyo naman ha ira hin statement kun ano an rason, kun kay ano yana makabiburong, kun hira man an natagan han averaging nga naging sobra-sobra, o kaya an nahatagan hin billing nga may-ada pa han 1990s pa nga date, kun ano naging rason. Ngan, I agree with Honorable Arago nga dapat po, kasi nabati naman kayo kanina, nasiring kamo. May-ada ngani nakada ha iyo, magbayaran ngani, nabayad. That is not the point. Kay yana nga panahon, ginkukuri ngatanan. It iba, nabayad na la, kay na diri man nga kunta maputulan, pero kairo naman kun sobra-sobra. Sana it aton part, aton na la kunta it nga daan na la tuhayon yana, pagsumatan kun ano it ira dapat himuon, ngan sana ig-inform hira, may-ada nim communication ngadto it imo mga concessionaires nga asya an nagsala, nga dapat diri hira kunta maagrabyado or diri nira ma-feel nga naagrabyado hira, nga hin diri hira mag-worry kay ibabalik man niyo kay nagsala man la. So, I think, Honorable Presiding Officer, if Honorable Escoto is amenable, I think this should be a matter, kasi this is a public utility, importante din ha Borongan. This should have parang more than just an inquiry in the session, during our session, but there should be an investigative body. Yes. Kay pirmi na la ini hiya sugad tamad problema. Sige. Pamati ta la ni. Sige, go ahead, Honorable Daza. Thank you po, Mr. Presiding Officer. In connection with that po, diri man po it ada po makuri paghimo hin public advisory. In fact, ngani han August 2019, if I remember, nagkamay-ada man kamo hin public advisory. Dara han kamaluya han aton water supply. Dara kay nagkat-adlaw maat nga panahon. Pwede man la po kamo it maghimo hin surat, ipadara ngani ha City Info Office, Borongan City Info Office, pipicturan, ngan iga-upload man la po it ha Facebook, kun asya man la po. Tapos kun napansin niyo po nga may-ada ngay-an problema, na damo na po an aton konsumidor nga nagrereklamo regarding, tapos iyo po nasiring nga may-ada problema an aton meter reader. Siguro po it management po, iyo po it responsibilidad, i-check it iyo po mga meter readers kay katungod po it aton mga consumers, iton matagan hira hin accurate po nga billing. Kay ruman po it aton mga konsumidor kun aton la ini palalampason. Asya la po adto. Okay, sige. Honorable Limbawan? Thank you, Honorable Presiding Officer. Additional la, Ma'am Orca, kay kanina binabati ko man ha im nga parang nasiring ka nga diri ngatanan may-ada sugad hini nga problema. Pero it akon suggestion sana, if magkamay-ada ka man public advisory, always i-consider ngatanan. Bisan kunta diri hira, wara nira sugad hini nga problema, kasi at least para it iyo ngatanan nga concessionaires, aware nga may nagkakamay-ada hin problema. Para dumating ngani it panahon nga hira na may pagkaproblema, aware hira nga nagkamay-ada hin sugad hini nga problema. So, sana, ma'am, diri ka na la ba sumiring nga diri ngatanan nagkakaproblema sugad hini nga cancer, Rio de Labahan nga hiya la an kinanhi, nga hiya la damo it iyo tatagan hin atensyon. Hin atensyon. Sana ngatanan nga iyo concessionaires well-informed kun ano it nahinanabo dida hiton iyo opisina. That's all, Honorable President. Sige, Mr. De Labahan, and then Thank you. Miss Orca. Sana, ma'am, ano, bisan kon simple la nga waray tubig, kumbaga, sana hibabaro iton mga consumers. Kay dida ngani ha Takyang, upat it ka adlaw nga waray tubig. Ngan ikuan ko na la, Mister Presiding Officer, an pinakaimportante gud nga akon pagkanhi, kon mapapansin siguro niyo an ak iginhatag nga papel, wara talaga it dida an amount, wara ko it ipa-computer. Kay an karuyag ko in i-highlight dinhi, maupay kaya ani na hi ma'am, nagkakaiba kasi it ira date of billing, date of reading, ngadto hit previous. Kon mapapansin niyo, usa la iya dida. Date of reading, April 17. An kanan April. Hingadi han Mayo, an ira previous reading, April 7. 10 days an, kumbaga, inatrasan. May-ada ko ginkakaptan nga resibo hiton Esamilco. Isa-cite ko la po. Nga asya ini tak hin karuyag kunta kitaon. Iya adi. From April, an ira bill kunta, from April 11, 2020 to May 5, 2020. An ira sunod nga bill, from May 4, 2020. An ira sunod nga bill, May 4, 2020 to June 2. It ak dako nga pakiana, kay ano nga naatras, ma'am? Dida hit iyo reading, it iyo previous reading. Sige po. Sir, nasugad it. Ining, it amon server, naka-program it hiya. It billing period is from 1 to 8. Nauugsob la it hiya kon Sabado, Domingo, o kaya holidays. Kay diri kami nagre-reading during holidays. Ini nga imo ginbabasihan yana nga April. Actually, ma'am, tikang April. February to May. May-ada na da, parang consistent kasi. Pero kadak-an, tag-upat ka adlaw. Pero ini nga upat ka adlaw, kon hit sa katuig, haros 48 days na ito. It imo, pakanan sa kabulan na. It na imo girereklamo nga date of billing. Date of billing, and for the month of April, an aktual niyo didto was April 17, 2020. Previous reading. Dida han May. Nagin April 7. Ini nga, April 7, 2020, naka-download na it hiya dida hit server. Kaya nga. Naka-download it hiya server. Ini nga date of reading nga imo ginkwe-question na 4/17/2020, yada it hiya it date hit dida hit sayon. Asya it hiya. Kaya nga, ibig sabihin, diri it hiya nakikita hit, diri it hiya nakikita dida hit ano ini. Nagiging diri namin masayon. Diri, correct signal, ma'am. Basta billing period dida hiyo. Kon pwede hit Esamilco hit sugad nga nagtutugma it ira reading, hit previous reading, kay ano nga iba iton sistema hiton water district? Knowing, Sir, it akon kasi hit presumption, Mister Presiding Officer, iton han April 17, binasa na it nira an bill, ngada tubtob han April 17. Pagdating han Mayo, ira inatrasan, ikinadi nira han April 7. 10 days it nga inatrasan, Mister Presiding Officer. Kon pira na it kabulan nga nagiging practice. Ginkukuan, diri kami nag-aatras han reading. Nagbabasa po, nagbabase po hit resibo, ma'am. Diri la in hearsay. Yadi it resibo. Kaya pakipanginanoy, as in, an gidadako nga rason kon kay ano nga kinanhi ak para matagan ta in hin solusyon kon ano it maupay. Sige. Oh, as the chair sees it, this is again under the problem hit management dida hit aton Borongan Water District. The chair would just like also to clarify kay, if my memory serves me right, this problem hit water district was since my first term pa, 2010. And yana, 2020 na, so it's almost a decade nga, ano na, ma'am, Miss Orca, kindly tell us ano na aton mga improvement it aton, kay the way I see it, natikadamo la it reklamo imbes nga improvement. Sir, ining natika-worsen la lugod it problema. It amon hita water district, ining, amo it tatalinguha, maupay, ano ini, aton serbisyo. Ini nga instance, ini nga dinhi hini nga mga figures nga particular hini nga mga dates. Dara la hit hiton nga, ano ini. Dara hini nga wara kami pagka-implementar hin actual reading han, ano, han yana nga panahon. Igpapasige buwas an part 2.